Witam w Odrostomili. Jadymy na Tyski Classic Fest. Zlot w Tychach, w górnośląskich Tychach, więc nie musieliśmy nikaj dali poza Górny Śląsk wyjeżdżać i stoimy tu w korku, przed nami klasyki. O, tam widać amerykańskie, widać maluchy. Tam widać Mercedesa białego skrzydlaka, zobaczcie tam. Nie będziemy tu ludkowie dość długo, bo nie skorzy jadymy na Geburtstag, taki tref do Petra Langera, którego też pozdrowią, serdecznie pozdrowią całko Śląsko-Ferajna. Oni fest dużo robią dla Śląska. No to jadymy, mam nadzieję, że za niedługo wjadymy na plac i będę mógł wam pokazać troszkę starych klasyków. Oberschlesien ist mein liebes Heimatland. Mamy tu gości z Tychów, przedstawcie się. Hej, Anka. Cześć, Kuba. Jak wam się podobało w naszym aucie? Weronika, czymy, jadymy. To zaczynamy pokazywać klasyki. Fajny Buick, nie? Jest z nami Adam Bieda. Witajcie. Ze swoim Mercedesem 190, widać ja. Adam, jakie auta tu ci się najbardziej podobały? Albo może coś o swoim aucie opowiesz tak na krótko. A co ja moim aucie? 85 rok, okolice lipca, przebieg około 250 000, czy prawdziwy? Wątpię. Auto jeździ ładne, zadbane, tutaj mamy drugie podobne. Ja. Tak się A idealnie, to jest obniżone, nie? Ja to jest po takim właśnie Zobacz. tuningu lekkim, Ja. z dokładką. To jest w sumie, z tego co ja zauważyłem, to jest oryginalny pakiet tuningowy, oryginalny do pierwszej wersji 190. Ta dokładka z tyłu tutaj te... Czekaj, przyjdziemy jeszcze na zadek. Pokażemy troszkę. Ja, tu właśnie podstawowo i to jest wersja Kamei, czyli taka jedyna wersja tuningowa pierwszej serii 190. W ten sposób. Ja. A to żeś gadał z Hopem? Nie, ale... A on też jest z Mikołowskiego. Ja, my się parę razy mijali. My się na drodze parę razy mijali i ja to auto kojarzę mniej więcej. Więc rozpoznawalne dość. Dobra, co tu jeszcze ciekawego możemy pokazać? Jakieś auta ciekawe, idziemy. Z ciekawych aut, na pewno tam jest sporo Mercedesów No pod samą żyrafą. to pójdź, idziemy tam, co? No dobra. Ja? Mocka tych aut. Ale zobacz, XM, to są przełom 80 -tych, 90 -tych. Tu mamy Tarpana, czyli Auto spasowane stopami. genau. Ja. To pamiętam właśnie ten cały Motobieda chyba coś gadał o Tarpanie, nie? Dokładnie tak. Tego pamiętam. A mamy też dużo, no wiadomo, polskie motoryzacje dużo, ale też dużo szkód. A nawet FSM jest, czy Quecento. Ja, genau, to już jest coś. Dobre, co tu mamy, Adam? Tu mamy Syrena 105, chyba jedyną póki co na zlocie. Nie widziałem. Widać cię, ja? Dobra, no A faktycznie. tu mamy... A tu jeszcze mamy te milicyjne. Ja. Maluch, łada. Ja. No i beczka. I fajna beczka. No prawie jak była moja beczka. Ale też 200D. Jest to Ale te opony to mi się nie podoba, wiesz? Ja. Bo ja miałem oryginalny. Ja. Jak wygląda motor od malucha? To jest oryginał, ja? Widać, że porobione No, macie. pieronie. Pieronie, ale tu, zobacz. TS, to jest coś, to jest
to jest też marzenie. Ja też bardziej tak XM by chciał, bo to bardziej w zasięgu finansowym nasze już trochę, no. moje, ale powiem ci ten DS, jak patrzą i ma nawet duży Pagenhalter, ponad 460 litrów. To spory jak na takie auto. Bo tak wygląda mniejszy, nie? Ja. To czy kołowiec. To oglądał Mr. Pina, to wie. A tu jest skrzydlak. To jest skrzydlak. Ten to jest wielki. Ja go dał, oni byli na Garbojamie i to jest też chyba 64 coś go dali. Coś tak go dali. A tam są jeszcze nowsze. Było je Cabrio na niemieckich tabulach, nie wiem, oryginalne 79 rocznik. Też mamy kefery, tu jeszcze jest logiem Wolfsburga, to mi się fest podobał, te logo Wolfsburga, no. Ja, genau. A to jest w zależności od modelu, wiesz, mamy w bieda wersji w Sparkeferze nie było. I beczka kombi, też rzadkość, benzynową wersję. Ja, genau. Drodzy Państwo, jeszcze jedna para, ale to już dosłownie. I co jeszcze? No tu golfy, tam jakieś troszkę młodsze, co jeszcze Adam? Tu warto. Andrzej już jest. Genau. A ja myślał, że to jest twoje i no właśnie tabule mi nie streamowały, bo będzińskie są. Takie same fotele jak ja Właśnie wcześniej. widzę. I no widać, że to jest benzynowiec. Aha. Benzynowiec, bo mój ekonomizer. Aha, bez to. Właśnie po beczce ja też poznał, że ekonomizer właśnie... A czemu diesle nie miały ekonomizera? No bo to tak nie miało sensu, no diesel no ani nie miał osiągów, ani nic. Aha. Tak jakoś nie dawali tego. Tak jak z obrotomierzem. Aha. Tak samo, no. Powiem ci, że przełom lat 90 2000 te takie Punto Cabrio to było coś i ja pamiętam za Bajtla, jak Rzek siedział w takim Punto, ja mam nawet zdjęcie. O, mimo że w modrym. Jak z czasem? A teraz widzisz już klasy. 0, 0, 0, 0.